Djă djăp ôh. Đĭ nang tŭl arăng nă. Đĭ nang tŭl arăng. Ơ, ta guan, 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 mic su re nă. Guan, guan. Guan ƀing nă. Samơ̆ mi pran ča nô dê. Johanna Hawi. Gih pioh si rĭ snei ƀơi ană arăng lut. Ê, nă rĭ kơ ƀăn mĕ. Ôh. Ƀing anŭn tŭl găp ñu. Gră dêh Sami. Sami nă lŏm ƀơ̆ kơ djă djăp hŏ. Pioh klă. Pioh kơ anai nă Sami. Sami. Pioh kơ si ƀu nă kơ lan nă. Ñu mơ̆n. Nă. Rê, amĭ hăng ama. Mix apa ki ba? Sami. Kahdestaan. Justus, otetaanko tällainen iso kahdestaan ja täytyy